Bapa Raja, warina enggo ndeher Pilkada Tanah Karo. Uga carana untuk menang, dame ras aman? Adi untuk kemenangan kita sebagai calon pilkada untuk menuju sebagai bupati lah. Enda pertama, ndeher kita lebe ras Dibata. Kedua, tandai masyarakat ngena kita. Ketelu, lit ngena kengalenta. Keempat, terbuka ngena auranta. Arti aura enda, tatapen jelma pe jadi ate jelma. Adi lit kengalenna ras la terbuka aura, ma lit denga dalan menang untuk pilkada enda? Ai lit denga. Artina dalan menang, aminna pe lit kengalen ras pe la terbuka aura, sebab kita bagi kalak Karo i bas Tanah Karo, enda bas merga enda pe kita banci kataken kompak denga kerina. Gudari contoh kari, merganta kari, malah si pertama kari Tarigan. Tentu Tarigan enda ma melala ngena rombongenna kerina. Jadi rombongen enda perkade-kadenlah, senina kai kerina, bas kuta, kuta Tarigan me lit ngena ertina ja kutana. Jadi adi banci merga Tarigan enda untuk merangkul ku merga si deban dengan kata membawa satu, ya, acara untuk kebaikan, untuk, ya, kemenangan, ialah man buaten ukur si merga si deban. Bage ka pe kari merga si debanna. Malah ia kari Ginting. Ginting me enggo sitekang enda kutana, ertina, ya, Tiga Panah, sampe kari Suka, Munte, bas enggo sieteh lebe enda kutanta lebe. Sebab bas Karo enda, megegeh denga bas marga enda. Lebih fanatik. Jadi, adi Ginting kin merganta, kita uga ngena ngerangkulsa ka ku marga si deban, maka dalanta kita menang. Adi la terangkul kita, ma hanya, ya, merganta enda ka nge kari si milih kita. Jadi si enda bage ka pe kari Sinuraya. Sinuraya pe kari ia, ma tentu si Sinuraya, Singgamani, ma bage ka nge ceteh kalak Sinuraya enda. Jadi enda setiap merga enda harus banci merangkul ku merga si deban. Maka banci bersatu untuk membuat suara yang terbanyak. Bage kap enda adina arti untuk kita memenangkan sada pilkada. So, enda si milih pe tentu banci kataken enda masyarakat. Sebab masyarakat gundari malah kari contoh. Bagi akulah Ginting ningen, bere Karo. Tentu lit je kari kalak Ginting. Tentu ma, bas aku enda ma, kita milih ndai ma enggo ia berpedoman ma ku Ginting ka nge enda. Jadi, ape-ape kari bage ka pe kari Tarigan, kalak Tarigan. Gua ke ma dukungna ka nge enda. Bage ka pe Sinuraya. Jadi, bas si enda kerina, bas merga enda megegeh denga kita bas Tanah Karo untuk mempersatukan suara. Menurut pengalamenndu, memenangkan pilkada, uga nge enda carana, Pak Raja? Adi untuk memenangkan pilkada enda, banci kataken pengalaman si enggo si kudalani selama enda, jenda kita arti kata untuk memenangkan enda, kita harus selalu, ya, banci kataken kita penyampaian kepada masyarakat, ya, si mejile si kataken man masyarakat, janah pe lit kari janjita man masyarakat, ya, si penuhi, bage gelah enggo meriah ukur kerina masyarakat. Sebab gundari enda, banci kataken, kita ku ja pe enda kampanye kate kerina, terpaksa nge enda tatapen si masyarakat dengan mehuli. Ula kita si banci artina sada-sada masalah kai pe si bagi masyarakat. Sebab masyarakat enda gundari tentu gegeh nari enggo melala ijanji-janjiken. Jadi janji-janjiken enda enggo kebal kerina masyarakat. Jadi mehuli masyarakat. Jadi adina memang kita artina untuk memenangkan sada pilkada, ya, bas pusuhta nari lah kita artina kita melangkah untuk sikap kuta lah meningen. Jadi ula artina bas sada kemenangan enda kari untuk kekeluargaan saja, e ka maka lalap lau banci mejile kutanta. Jadi adina memang kin kari, ya, marga Tarigan artina kari si menang. Sikaplah kerina, marga kuta marga si deban e. Oh, bage ia. Jadi bage ka pe kari marga Ginting, ula kata kuta marga Ginting saja pesikap. Pesikap ka marga Purba, Karo, kai kerina ma melala marga. Ya, maka adil, bage ka pe kari Sinuraya. Ula kari Singgamani ku Nuraya kari saja pesikap. Jadi si enda ma harus merata ia makun jenda. Jadi bas pengalaman si bas aku selama enda, ertina pilkada, pengalamanku enggo, ya, labo Tanah Karo ngenca. Enggo suku Java pe, kali Jakarta, kali i Kalimantan, enggo me enda aku seh ku jah, ertina melalang buana. Adi bage, kam enggo kap tehndu si menang pilkada Tanah Karo e. La kin banci lit bocoren sitik ise si menang e, Pak Raja? Adi untuk si menang enda, gelgel nari pengalamenku untuk pilkada, la pedah Tanah Karo, seluruh Indonesia. Enda Tanah Karo enggo kuteh si menang e, tapi gundari la banci kukataken bocorenna. Sabap enda la banci kita melebihi Dibata. Maka kira-kira ia. Jadi si enda, aku cukup nomor saja, labo kuperlu jelmana. Aminna kari Tanah Karo, ntah pe kari Deli Serdang, ntah ja pe kari, bali i Jawa enda pe kari, kerina kari enda, asal lit nomorna bas aku, kuteh nomorna, nomorna enda kari kuban kari je pedoman, oh, enda si menang e, ise enda. Nah, jadi bas nomor enda kari, di hari H kari, enggo wari nari kari hari H, enggo kari kuban kari je nomor sekian, sekian, nomor sekian, sekian, bage rusur si kuban rusur untuk si kemenangen. Sa enda pe ka, banci kataken, lalu Dibata nge enda kari kerina semua ikenca maka banci sialoken kemenangen. Jadi i bas kita untuk kemenangen enda, ula kita sekali pe menduaken Dibata. Adi menduaken Dibata kita, enggo berat. Ula ka kita kari ku kuburen, ku keramat, kita minum-minum ku je, enggo salah, labo banci menang. Lebih bagus si gegehlah toto. Bage rusur si kudalanken untuk kemenangan. Jadi, selama enda pe labo pernah ertina gagal. Sebab si enda pe labo aku lit ikut sada pe dalam sada calon enda. Enda hanya aku, ya, meriah-meriah saja kuakap. Aminna menang kerina si kukataken. Ya, gelarku ngenca mejile, adi talu, enggo kari gelarku pikir kari enggo melket kari bas doni enda. Jadi kami kudan, labo kami pe kudan. Jadi enda si enda kerina, maka kukataken apai pe kari enda si bas Tanah Karo umumna, sebab aku pe lahir bas Tanah Karo. Aku dulu bali pe kataken si Marmata, aku si Marmata, dari Karo Purba, Tagi. Ya, jadi si enda kari bas si kuumumken pe kari nomor si bas si menang e, mungkin aku kari banci aku hadir kari i Tanah Karo. Sebab si enggo kuumumken gelarna persenna je, aku tetap kujaga. Bage ia, jadi labo Tanah Karo saja, bali kari, ya, kita seluruh gubernur, kati kari yang akan datang, enda nandangi kuberitaken kang enda untuk selanjutna. Jadi bage ia ertina untuk kita kemenangan pilkada untuk Tanah Karo, makana ise pe kari si menang, ya, jalankenlah misi-misi si janjiken man masyarakat. Bage pe kari si talu, ya lapang dadalah untuk menerima kekalahan, berarti langa ngoi Dibata. Sa enda kerina arah perhatian Dibata nge enda kita kerina, labo lit enda perhatian i bas si deban e. Jadi jenda nari kari bas wari enggo kari hari tenang, habis kampanye, je pegegeh saja toto. Je saja ngenca muat kemenangan. Labo banci enda si dipaksaken untuk kemenangan. Adi enggo nina Dibata menang, erkai pe kita enggo menang nari. Jadi bas kita menang enda, banci sungkun pusuhta. Lit nge dalan menangta lah, adi bas pusuhta pe enda enggo bandia, enggo seh beratna. Tapi adi menang bas ukurta, bas nipi pe kari banci nge enda reh kari man Dibata. Terang kai je. Adi la kin terang je, bas nipi pe kari enggo mengaloi labo kita menang. Maka nari si gegehi. Mengko si lang-lang kerejang kene dia si gecek pe kari enggo datang. Ya, adi ku talu kari, ya, ku tahun yang akan datang, ya, sehat-sehat kari. Adi kang enda mencalonken kari, ertina mulihi, adi la kita jera-jera, ertina mencalonken. Enggo banci-banci saja. Jadi bage ia untuk kemenangan i bas Tanah Karo. Jadi adi banci, je sitotoken kerina untuk Tanah Karo, gelahna dame ras pe sada arih kerina, la lit ertina si gejek-gejek kai pe je kerina. Sebab adi ribut kita bas kari, bas pilkada Tanah Karo, ma mela kita kari ertina adi talu, mela kita man kuta si deban e kari. Jadi enda sijaga maka sada arihta kerina, ertoto kita man Dibata, ise pe kari si menang e, enda enggo erti kataken, enggo banci kataken amanah bas Dibata nari. Bagenda ngenca si banci kuseh, sementara lebe waktu untuk kemenangan bas Tanah Karo. Bujur, Pak Raja. Bujur.